Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV digital media channel. Tini ni bo video wo chung khupor kta the thaini khnalai na, nrao joto no video pai ri nai mani bo panda wo ma kabo ou. Akhe tini ni bo video wo chung khupor khnama khe taoh bo Middle East wo Israel rao ron khe tongmo nching ni khupor kta phaimo no se tini ni bo video wo chung sisa khna ye mchi ye nailai na. Khe boro khupor khe tma brekhe phai ye tong hing khe, Israel ni jungle thu rao sakhlai ye khnari ou, tini 26 October 2024 chani sal, Saturday tini ni sal bo no bo Iran haktor wo thanng ye Israel ni jungle thu rao air strike khe phai mi bodei khe brao tini sakhlai ye khnari ou. Akhe taoh bo khupor no bari khe khupor ktor khe nai ye tong ou. Tma bo hing khe Israel ni jungle thu rao bodei khe sakhlai ye khnari ou. Lai thanngnai 1st October 2024 bo sal wo Israel haktor ni sahka wo Iran haktor rao bai khe thai rzaha thai kurbroi tui rocket missile rao kausa yagmo ni bislai lam sei Israel haktor taoh wo are hing ye Israel ni jungle thu rao sakhlai ye khnari ou. Khe abo ni baoh panda se bo khupor bari khe khupor ktor khe nai ye tong yag ou. Keha pai khe keha tini bislai sroh lalai ye tongmo ni baoh panda wo bo Middle East wo tini boro ron onglaimo thaohlaimo hawang kroi ong ye tong ou, akhe boro wo tre thoi thanng ongmani mani hawang ongmo ni baoh panda wo bo khupor bari khe khupor ktor khe nai ye tong yag ou. Khe arphuh no bo Israel rao tini bo 26 October wo brao air strike khemo wo taoh wo ang bo video snam ye tongmo ni jora wo le keha brouh thoi thanngmo mani khupor le phai ya khou. Khe arphuh no Israel ni jungle thu rao samo ni dei ong khe tini bo Iran haktor ni Tehran wo hing di khe Karaj wo hing di, tini zaga krungsning zaga wo brao air strike khe mi bodei khe Israel ni jungle thu rao khe bo tini sakhlai ye khnari ou. Akhe bo no chung tini map rao wo nai ye nai khe Israel haktor bai Iran haktor ni bsing yo tini kchalma se zaga, boro chama jao tre tre haktor rao se tong sing ou. Boro wo tini Syria hing di, akhe tre boro wo, bo Jordan rao hing di, Saudi song hing di tini tongpai ou. Arphuh no Israel haktor bo kchalma zaga no cover khe ye 2000 kilometer tini cover khe ye Israel haktor ni jungle thu rao 100 aircraft bai khe thanng ye bo Iran haktor ni sahka wo air strike khe mi bodei khe khupor phai ye tong ou. Boro Israel haktor ni jungle thu rao confirm khe sakhlai ye khnarimo ni dei ong khe, khe boro wo bo Israel haktor ni jungle thu rao Iran haktor ni tini nuclear facilities rao wo, akhe oil facilities rao wo de tini air strike khe no bodei khe tini antas wo la ye tongmo sei. Bodei khe tini Israel haktor rao Iran haktor ni oil facilities rao wo tini air strike khe thanng khe bo ron tre tornai akhe tini ha manang wo abo ni tini horphring rzainai bodei khe tini antas wo la ye tongmo sei. Arphuh no boiboi sole Israel haktor rao tini civilian rao tongmo zaga wo akhe boro wo oil facilities rao, nuclear facilities rao wo le Israel haktor rao tini air strike khe phi ya ni tini hamha are hing ye chung tini hingmai ou. Arphuh no Israel haktor rao bo 1st October wo Iran bai khe Israel haktor ni sahka wo tini thai rzaha thai kurbroi tui rocket missile kausa yagpaimo ni yakgu wo le tini brao tini bislai lagra nai are hing ye tini sa ye tongmo sei. Akhe Israel rao ni bislai lamo le bari khe tini ktor ongnai bodei khe antas wo la ye tongmo sei. Abo suh chouhthaoh ya bo thanngnai 23rd October bo sal wo bo Israel haktor ni tini Defence Minister Yoav Gallant bung tini sakhlai khnarimo ni dei ong khe, tini bung bodei khe sakhlai khnari ou, Israel haktor rao Iran haktor ni sahka wo tini strike khe phuh wo le ha manang ni brouh tini nuhnai Israel haktor ni phaing no. Akhe Israel haktor rao taoh wo ni jora wo tma ni baoh panda wo Iran haktor ni sahka wo air strike khe ya kho ong ye tong. Abo Israel haktor ni jugamo no ha manang ni brouh tini mchimai nai, akhe Israel haktor ni phaing no ha manang ni brouh nuhnai bodei khe rao tini bung samo sei. Bo bini tini statement rao no nai khe Israel haktor tre tini ktor khe haba lathao khe tini ma tong ye tongmo se. Bo finally taoh wo tini ni sal bo air strike khemo ni khupor khe taoh wo bodei khe se tini phai ye tong ou. Tini asuh brouh thoi thanngmo mani report ba khupor le taoh wo ang bo video snam ye tongmo ni jora wo le phai ya khou. Khe bodei khe se ong ye tong ou, arphuh no Israel haktor rao tini tre thaoh nai ya, buskang wo tre haba lathao khe tini ma tong ye tong ou. Tre buskang wo Israel haktor rao haba lathao khe ma tong ye tong ou, abo se chouhthaoh ya. Tini Iran rao no pho no tini nai ye nai khe, Iran rao pho no tini jugal ye tong ou. Israel bai khe tini ron khe mano baoh panda wo Iran rao pho no tini jugal lai ye Iran ni jungle thu rao no bo Iran ni tini supremo, Iran ni tini nkhrouh ong khe ong ye tongnai bo Ayatollah Khamenei bung tini zai ong mano baoh panda wo sakhlaimo abo ni khupor rao pho no phai ye tong ou. Tini Iran haktor ni sahka wo je dei khe pho no tini bo Israel haktor rao tini yakgu suha hing khe bo 1st October wo Iran haktor rao tini Israel haktor ni sahka wo kau samo abo ni tini yakgu suha hing khe Iran haktor tre kraoh tre ktor khe Israel haktor ni sahka wo tini bislai lanai are hing ye tini sa ye tong ou. Akhe Iran haktor Israel haktor no bodei khe rao tini chkangmo tikna ong ri ye tongmo sei. Akhe abo chouhthaoh ya tini Iran haktor ni sahka wo tre Israel haktor tangsa haing khe, thai saisa ballistic missile bai khe Israel haktor ni sahka wo kau hoih nai bodei khe rao tini plan khelaimo ni khupor rao pho no phai ye tong ou. Khe bo joto khe se tini khupor rao le phai ye tong ou, Iran haktor ni official sakhaoh khe khnarimo se bo khupor rao. Khe bodei khe tini Israel haktor ni sahka wo bislái lanma panda wo Iran haktor pho no zai ong ye tongmo ni jora wo, tini ni sal wo 26 October tini chá ni sal wo khe Iran haktor rao, Iran haktor ni sahka wo Israel haktor rao tini ni sal wo no air strike le keha arphuh no thoi thanngmo ni khupor le phai ya khou. Khe bo ni bislái yo Iran haktor buskang wo Israel haktor ni sahka wo bislái de laphi no, abo joto rao buskang ni video rao se nai ye tongnai ong nai. Akhe taoh bo Middle East wo ron onglai ye tongmo ni baoh panda wo brouh wo gbangma brouh thoi thanngmo ma khe gbangma brouh kha tong sungha rao khe tini mai ma cheya, tini thouhkhoimo bai khe ma tongpaimo, nouh houhkroi khe ma tongpaimo ni tini video footage rao le bari khe tini kha tong sungha se nuh ye bono tini bkha tongthao ya khe ma tong ou. Khe bo joto khe ong ye tongmo ni bser wo taoh wo Middle East wo ron onglaimo ni baoh panda wo Israel haktor no ha manang wo tongnai tini gbangma bo Palestine rao no tini nangkhruhnai rao, abo rao le Israel haktor no chaya ya ong ye tongpai ha. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo bo Israel haktor ni brouh, Israel haktor ni brouh tre tre haktor wo berai phainai brouh wo Sri Lanka, Sri Lanka wo keha aro wo ni beach wo tini berai ni phainai rao ni sahka wo tini Israel haktor ni brouh aro wo berai ni phai khe abo no tini mthenma ni baoh panda wo haba lamo ni khupor rao pho no phai ye tong, abo no tini khupor siphi ye tini chini India haktor ni intelligence agency ni through dei khe khupor mai ye Israel haktor rao bo Sri Lanka ni abo beach, abo zaga wo tini tahang study bodei khe tini sakhlaimo ni khupor rao pho no phai ye tong ou. Akhe tini ni bo video wo bo Middle East wo ni khupor taoh ni jora bodei khe se phai ye tong ou. Akhe bo Middle East wo ni khupor tini ni bo video chung tini khnamo, bo wo no mchi mai yagmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri ni saohthai nai. Akhe taoh ni jora wo bo khupor nrao tini nai ye tongmo wo tini nrao like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je mungha comment khe di, nrao ni baoh panda wo keha comment khe naima, buskang wo Iran haktor uchih tini yak de pherao phi no, nrao le tma brekhe choung tola wo comment section wo comment khe di. Akhe tini ni bo video le asuh no, malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na. I can now confirm that we have concluded the Israeli response to Iran's attack against Israel. We conducted targeted and precise strikes on military targets in Iran, thwarting immediate threats to the state of Israel. The Israel Defense Forces has fulfilled its mission. If the regime in Iran were to make the mistake of beginning a new round of escalation, we will be obligated to respond. Our message is clear. All those who threaten the state of Israel and seek to drag the region into wider escalation will pay a heavy price. We demonstrated today that we have both the capability and the resolve to act decisively, and we are prepared on offense and defense to defend the state of Israel and the people of Israel.